Hnub no yog hnub xiab 3 lub 5 hlis ntuj xyoo 2022 na. Hnub sij hawm no kuv tuaj mus saib kuv cov pob kws, kuv muab thaij ib qho tso rau saum YouTube tau saib os, kom lub caij lub nyoog dhau mus lawm los yus ho saib tej no ces zoo li hais tias yus thiaj rov qab pom lub sij hawm dhau uas nws dhau mus lawm no na. Cov phooj ywg, yog nej leej twg ho pom no los nej ho los nrog kuv saib ua ke mus na. Peb tej qoob loo thaum peb cog rau hauv av lawm, peb tos tos kom nws loj na yom. Thaum peb tos tos nws tuaj nws loj lawm, peb ho tos kom txhawv. Thaum txhawv peb ho tos kom nws siav peb tau noj los yog tau sau. Tsis ntev xwb peb txawm tau raws li peb lub siab xav lawm tiag. Tab sis peb nco ntsoov hais tias peb leej txiv tus uas nyob saum ntuj, nws yog tus pub muaj tshav muaj nag, muaj huab muaj cua. Los yug tej qoob loo kom lawv muaj caij tuaj muaj caij hlob thiab muaj caij siav rau peb thiaj li tau noj tau haus. Thaum kuv pom tej no zoo li no lawm, thaum kuv tau noj kuv nco ntsoov ua txiv Alouheem thiab Yexus tsaug kawg nkaus rau nws txoj kev hlub uas nws tau pub rau kuv muaj na. Txiv Alouheem txoj kev hlub uas nws pub rau peb mas nws tsis suav ua nuj ua nqe rau peb na, nws pub dawb dawb xwb. Ntawm no kuv cog ib co pob kws lig rau sab tod na yom, cov pob kws uas lig zog sab tod ces nws yog cov pob kws txua. Ntawm no ces yog pob kws nplaum na, yog cov pob kws nplaum. Cov pob kws nplaum no nws loj loj ces nws tuaj tag sab saud lawm, ces muab kuv cov qhov tsawb ntxoov nyob tag rau hauv na. Thaum twg nws siav lawm ces muab nws ntais coj mus hau noj tag ces mam muab cov pob kws no txiav pov tseg na, muab cov pob kws txiav pov tseg, ces kom cov qhov tsawb no nws mam loj tuaj nws mam ntug na yom. Ntawm no yog ob peb tsob pob kws lig os, ob peb tsob pob kws lig uas yog pob kws txua. Nej saib ntawm no yog ntawm ib co qhov tsawb, cov no yog cov tsis cog pob kws na. Ntawm no yog peb lub zos Toj Pob, peb lub zos Toj Pob nyob rau sab uas muaj muaj tsev. Ntawm no ntsia pom tag nrho cov pob kws, cov me thiab cov loj si na, me me aiv ntawd xwb na. Tim no yog peb lub zos Toj Pob na, ntawm uas ib lub tsev nyob rau tim tsob tsawb rau roos ntawd mus lawm tid na. Lub zos Toj Pob no peb muaj li 12 yim nyob rau tim no. Ntawm no yog ntawm wb qab tsib taug. Kuv cog ob peb tsob pob kws nplaum ntawm no thiab na, cov no yog pob kws nplaum thiab muaj taub thiab. Cov no yog zaub qaub teb na, cov zaub qaub teb. Thaum ntej mas yus tseem yog me nyuam, ces yus pom yus niam thiab txiv lawv mas lawv nyiam nyiam noj tej zaub qaub teb no yom, ces yus hais tias ib iab cas lawv pheej nyiam noj. Tab sis nyuam no yus laus lawm mas yus nyiam noj li lawv tuaj thiab na. Txoj kev no mas lawv yog cov taug ua ntej ces yus taug lawv qab na. Lawv noj tag lawv thib, lawv khwv tag lawv thib, ces lawv dhau lawm ces yus yuav noj yus thib tag, yus yuav khwv yus thib na. Ntawm no yog ob peb tsob taum, cog muaj taum thiab pob kws sib xyaw ntawm no. Cov taum no tseem ua ua ko tw nas xwb na, tseem tsis tau txiv loj, nyuam qhuav txiv me me xwb. Ntawm no yog ib tsob txiv lws suav na, muaj txiv lws suav thiab yom. Ntawm no muaj txiv lws suav, muaj ob peb tsob txiv lws suav thiab, muaj dib thiab, muaj dib iab thiab, ob peb yam sib xyaw na. Twb muab cov liab liab de tag lawm, tshuav cov ntsuab ntsuab xwb. Ib hmos ob hmos tej ntawd ces cov ntsuab ntsuab ntawd los nws twb daj ib phaum thiab ces noj tsis tag npaum li na. Ntawm no yog tsob dib, cov dib no tab tom quav nas luaj ntiv tes tej ntawd, quav nas zom zaws. Tej cov luaj ntiv tes, tej cov twb tsis tau luaj thiab na. Tej lub loj ces twb muab de noj lawm thiab na. Mus rau hauv no ces yog tsob dib iab, cov dib iab nyob hauv no. Tsob dib iab no kuv tus txiv tsev nws kwv ntsis xyoob coj los txhos na, nws kwv ntsis xyoob coj los txhos rau ces cov dib iab nce tag saud lawm. Ob peb hnub nws txiv ces txiv qes qes xwb yom, tsis txhos mus siab siab ces txhos ib nyuag koog qes ntawd xwb ces ob peb hnub txiv ces qes qes yus thiaj li de tau na. Ntawm no yog cov taum, cov taum rau nreeg peb hu ua taum ntsuab, taum toj siab, tab tom ua quav nas ua ko tw nas zom zaws zoo li no xwb. Nyob rau chaw qes no ces nws tsis tshua txiv tuab li nyob pem toj siab, nws txiv sib sib. Tab sis mas yus tsis muaj nyiaj mus yuav nram tej nroog hauv kiab hauv khw ces yus cog li no los yus kuj tau noj lawm thiab, kuj cog muaj zaub muaj taum thiab tej nyuag zaub qus, tsis hais zaub iab zaub qaub tej ntawd thiab ces zaub yeej noj tsis tu thiab na yom. Wb mas los rau xyoo no zoo li uas yeej muaj zaub noj tsis tu ncua li ces yus kuj tsis nco tias yuav tshaib zaub tej ntawd na. Muaj ob peb yam tsis hais zaub ntsuab los zaub nplooj taub los nyuag taum nyuag zaub iab tej ntawd, yus noj ib yam tag yus tsis xav noj los yus ho mus noj lwm yam li ntawd na. Ces ob kiab peb kiab ntxiv thiab ces cov taum no tau noj lawm. Ntawm no yog ntawm ib qab tsib taug, ib qab tsib taug nyob ze ze ntawm ib lub tsev xwb. Kuv coj nej los saib li no xwb na, tso me ntsis li no xaus li no kom lub caij lub nyoog dhau lawm los rov qab los saib pom txhua tsav txhua yam uas yus muaj na. Li no xwb, sib ntsib dua.